Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hin, iti sei ta ham, seinom khat kahin nei jin, sopi ho, volunteer ho a kona hetsah dungjui jin, ngaichat khoh ten kahin nei jin ahi. Chu kahin sei ding ahin, angaichat nan chu ipi ham, chuchu kahin sei masangin chomcha khat houlimna kahin nei nomin. Tukah lah hi, jingkho tarik 28 hitam, khat khel lou le, Meitei ten ajat jat thu le la ahin so ho. Tarik 28 nikho kangah le le adu ada ati ho chu naja soh kei uvin na. Eiho chu Kuki chate jong chu lou thei lou a, mi jat ham khat chu iti jat diu tahsan nom in hijongle, ken kasei nom pen chu, tijat pou hitin, eiho hing jing Pathen hou ihiuvin. Ichunga uva min itobanga plan gong jongle eiho hin lungthim thengsel a gal ikisat le jo thotho ding ahin, eiho jong amaho sanga bolmo ihi deh pouvin. Hijeh hin tuni nikho hin veleu chun, lungset umtah, eiho i volunteer ho, gam le nam a dinga galsat ho sun le jan a panla ho hin, inkol uvin na, inkol uvin kiti jeng le sei jeng katin, amahon angaichat pen a chu, sopi nagel thei a ahile lungset tah in, sandal puma um jong kaum tauvin, kengkoh neilou jong tamtah kaum tauvin. Hitia hi galsat a hahsa thim jengin, nang YouTube hin mangchan nang lungset tah in ati jeng hung tao jeng ahin na. Ken jong henge kana tipeh kha jeh a chu thusei pen a chu lainat um mama jengin, panpina chu dang dang kana mu nauve, hijongle tuhin kengkoh kapoimo kit tauvin, mi 20 a dinga hin nagel thei a le lungset tah in kengkoh hin ngaiton nang, nang kahin ngansi uve tia ahin sei jeh uva chu ken jong, hitia chu okay kana ti kha jeh a chu tuni nikho a hi mipi ho sum le pai toh jing u hitin, ahilou le kakhop tai, kagim tai, kon amaho dingin sum toh toh tapon te ti thei ahipouvin tu dinmun a hi na. Galkap ho, frontline a um ho suh lung-oi lou a le, ima jouse hi boi jeng dinga um ahitan, hijeh a chun athah beh in keima ogin ja jouse hin, tom ngai tah in athah beh in ban tha hin jep khom kit u hitin o. Nei kham kham hin toh kit dingin ikitem uvin. Chule mun khat na chun Jiribam lang mama hin, lamkai ho mi khat min in phone jeh a chu mun khat na hin, tobang mama chun hung kikol kit in, he o, sopi ahilou le Sangboi lungset tah in, mi ko a ding kengkoh kapoimo uve ahin ti kit u chu. Tuchung go ju a kona chu kengkoh ho man thei hi gam talou. Chule tua phalbi chan ase diu hi vat mama jeng u hitan. Agoma kengkoh ho 29 vel achoh ngai jeh ahin, thil dang dang jong kakivat nauve, hijongle athupi pen chu, jungle boot ahin. Nagel thei a le lungset tah in mipi ho koma nangman hung dong in nang kengkoh chu nin thot teitei in ati jeh uva chu ken jong, hitia hin kiphalam tah a na, kiphalam tah kiti jeng le, tobang kai le don bol ho hi tulai thil nom ong hi behseh poi. Nagel thei chu le kataona ogin najah u le mipi te hon, 500, 1000 kahepoi, 100, 200 kahepoi, ijo kham kham u, hiche number a hin, hin thot kit u hitin, mi 29 a ding chu kengkoh chu chohpeh ding chu eiho khut a kingam ahin, gamdang a um ho ahiuvin, chule khopi sunga um ahiuvin, chule Lamka lang ahin, Kangpokpi lang ahin, hoilai um hijongleu hen, hiche Jiribam lhanga i volunteer ho dinga kengkoh jungle boot 29 hi choh ding apoimo tenten tah jeh a, keiman kakam tah a kiphalam puma kahin sei ahin, ijo kham kham u hin thot u hitin hiche number a hin o. Tua hi veleu chun phalbi hung kipan ding hita, asat lheh vanga jingkah ho teng adap pan pan tan. Sandal puma ahilou le kengkoh, kengpi doh deh doh a duty bol a tam mama jeng ding ahin. Amun a um eiho, amun a chelou ihi jeh uva eihon ihet phah lou ahin. Kengkoh khu ise ise a le athah set dong hapta khat a pon se jeng ji ahin na. Hichun amahon, kakihouna vang record kakoi in na, na ngainom leu. Chuin koi lom lom na chu nopna sah lou mai thei ahin, ipi hijongle gel khou hitin na, icha inao te ho, Kuki len, Zalen gam muna dinga, Jiribam lhanga, tua i high tech lai tah u hin. Amaho vang ho kivat lou a, neh le chah jong ache che nauva, bag bag a kipoh mai thei. Galmanchah ngoi tah tah achoi mai thei, akivanna ho jong thi ngen hi mai thei, umdan chu. Hijongle eiho hi Kuki chate dinmun toh kitoh chun akivon te, von a phun ngailou te ahiuvin. Athupi pen chu gamnoi thingnoi a lhadeh ahi jeh uva chu, angaichat pen chu kengkoh 29 hi chohpeh dingin nang le kei mansan um kit taute ti chu kahin hetsah ahi o. Amahon ni thum ni li eitep peh uvin, asot pen hiche kah a hung lhung thei dem eiti jeng u ahin na. Nagel thei chule Hung phal tah in. Kengkoh to khat to ni kahepoi, to li to nga kahepoi. Chohdoh dingin nangho insung mi ahung pang uvin ti chu kahung taona ahi o. Sei ding tam lheh jongle, jing nikho ipi iti diu kahepon, kho hung vah le, hichu Meitei ten ipi ichung uva gotna hin bol gotna ham, Pathen pan eipanpi lou vang chu, ima jouse boi pon tin. Hinge amaho kitepna dungjui uva kha jing kho tarik 28 ahitan. Hinge hin bolna uvin tin na. Hiyan Pathen song pumin, Pathen gel lou pan pang jing leu hen, ichung uva boina hung lhung diu jouse Pathen pan tia eiledoh peh diu ti chu katahsan e. Muntina kasopite ho, ka channel ve jing ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Kei imacha hilou pen jong nang tuni hin khat kaga add be nom in ka channel hin. Laiya Kuki Zo Phone Mobile Hub Mumbai kiti hi. Loipa Pa Minthang ahin. Ama hin akicontact thei u. Phone adei dan dan ama hin iPhone lang pang hijongle, second hand lang pang hen lang ipi jongle, man bai cha cha nahin pe diu ti pang kahin phongdoh kit in na. Hiche Kuki Zo Mobile Hub, Mobile Hub Mumbai ki. Ama hin contact uva la direct a hung kithotdoh jeng thei ahi ti jong chu bai te kem chan amu jeng thei o, phone hoi dei hon. Chong chu ama hi neo khat advertise kahin bolpeh hin, ajeh chu ama gam in ama dinga pan hala mama jeng in na Minthang Guite hi. Kuki Zo Phone Hub Mumbai hi. Description a link kahin koi in, thuchen nahet nom lou o, nana kidoh thei u ahitai o, sopite ho. Ahin business line in neo khat ken advertise kahin bolpeh hin tin, koiman nagel khel hih uvin o, sopite ho. Athupi pen chu kengkoh 29 ichoh diu pa chu ahi jenge, kakipah YouTube ve ho jouse. Pathen pan hung lau tin lunglen tah in nikho mang jing u hita o. Volunteer ho akipa lou ahile, igam u jong nem ding, eiho jong ikipa lou diu, thina chan jong ito kit thei u. Galsat ho volunteer ho akipa jing u le vang chu, ihinkho nomna, imacha hi phalou a, thi imang umlou a, khopi sunga nom diu a, naji nacha nasopi nanom thei. Amaho dingin athupi pen chu kengkoh o, sopite ho. Kakipah e, avel vel a seikhel seival mal kingaidam ut. Nabonchauvin imut nom uvin nang, khovah pha mu soh kei uvin. Bye bye.